Lífræn efnafræði fjallar efnasambönd kolefnis en skipting efna í lífræn og ólífræn efni var þannig að lífræn efni væru smíðuð af lífverum og því var talið að ómögulegt væri að mynda lífræn efni úr ólífrænum. Það var þó árið 1828 sem þýskum efnafræðingi Friedrich Wöhler tókst að búa til þvagefni sem vel þekkt lífrænt efni úr þvagi spendýra úr ólífrænu efni og smám saman tókst að búa til fleiri og fleiri lífræn efni úr ólífrænum. Lífræn efnafræði efnafræði kolefnis sambanda. En lífræn efnasambönd þau innihalda alltaf kolefni og vetni og önnur frumefni sem finnast í lífrænum efnum eru til dæmis súrefni, nitur, brennisteinn, fosfór og halogenar en nokkur hafa einnig blý, litín, magnín eða aðra málma. Kolefnisambönd þau skipta miljónum en sem dæmi má nefna að þá eiga skordýr samskipti með því að losa ákveðin feromón, þetta eru ákveðin lyktarhormón og geta verið notuð til viðvörunar eða sem leiðavísir eða við makaleit. En þetta er bara eitt efni af þeim 16 miljónum lífrænna efnasambanda sem þekkt eru í dag. En efnafræðingar búa til þúsundir nýra efnasambanda á ári hverju þar sem 90% af þeim eða 9 af hverjum 10, innihalda kolefni og eru lífræn efnasambönd. Hér á töflunni til hægri má sjá samanburð á lífrænu efni, þetta C3H8 eða propan, borið saman við ólífræna efnið NaCl eða matarsalt. Lífrænu efnasamböndin þau innihalda sem sagt alltaf kolefni og vetni og stundum einnig súrefni, brennistein, nitur, fosfór, klór og aðra halogena. Á meðan ólífrænu efnin eru meir og minna málmar og málmleysingjar. Þetta er rauninni allt lotukerfið og það sem við höfum verið að fjalla Í lífrænu efnunum eru agnirnar á formi mólekúla eða agnirnar uppbyggðar á sameindum. Þar sem flest ólífræn efni eru jónir, eins og við sjáum hér, Na plus og Cl mínus. Þó vissulega við sjáum með ólífræn sameindaefni sem leiðis, eins og til dæmis CO og CO2. Þetta eru ólífræn efni þó að það sé kolefni til staðar. Efnatengin í lífrænum efnum eru flest samgild efnatengi en í ólífrænum efnum eru við mun oftar með jónir og jónatengi. Flest lífræn efni eru óskautuð eða ópóluð. En meðan hérna eru við með jónatengi og skautuð. Bræðslumarkið hérna. Við eru með yfirleitt lágt bræðslumark. Mínus 188 gráður hjá þessu tiltekna lífræna efni, propan. Á meðan að í ólífrænu efnunum bræðslumarkið frekar hátt en natriumklóríð eða matasalt það bráðnar við 801 gráðu. Suðumarkið yfirleitt lágt hjá lífrænum efnum eða mínus 42 gráður á meðan það yfirleitt hátt hjá ólífrænum efnum eða 1413 gráður hjá natriumklóríð. En lífræn efnin, þau eru yfirleitt eldfim á meðan ólífræn efni eru ekki eldfim og þar sem lífræn efnin eru flest óskautuð að þá leysast þau yfirleitt ekki vel upp í vatni. Ekki þá nema skautaðan hóp sé að ræða í þeirri sameind. En flest ólífrænu efnin, þau leysast vel upp í vatni nema þau séu óskautuð. Þannig að við sjáum hér að það töluverður munur á milli þessara lífrænu efna og ólífrænum eins og við sáum á þessum tveim dæmum.